الله الرحمن الرحيم. قال, мусаннифас абуна: وحق المبتدأ. Мубтадаалъул шартӀ буго. Гьелъул, имахала, чара гьечӀеб жо буго, أن يكون, жиб букӀин, معرفة. Гьелъул аслу гьеб буго. وقد يجيء, цин-цин бачӀуна, نكرة. Амма накираблъун бачӀинабизе бегьизабулеб мусаввигъ батидал бачӀуна накираблъун, نحو, мисалалъе, شر أهر ذا ناب. أقول. وحق المبتدأ, мубтадаалъул аслу шартӀ, махалалъул къагӀида буго, гӀемерисеб гъалиб буго, أن يكون معرفة букӀин. Щай? لأنه, мубтада букӀиналъул, محكوم عليه, жинда хӀукму гьабулеб жо. Махалал гьадинаб буго, додинаб буго абун гьажин тӀасан хабар бицунеб. والشيء, махалал цониги жуялдаги, لا يحكم عليه, гъолда хӀукму гьабун бажаруларо, махала рекъоларо, данде кколаро, إلا بعد معرفته, гъоб лъан хадуб гурого. Ци жиндирго гъолъул магьият, хӀакъикъат, ва гъолъул суть, сущность лъазе ккола, хадуб тӀаде бицин бела гьаб гьадинаб, додинаб, гьадинаб абун тӀаде жин информация кьела. Гьанже гьединлъидал гьедин букӀине рекъараб буго, гьедин гӀемерисеб букӀинеги букӀуна. وقد يجيء المبتدأ, цин-цин мубтада бачӀуна نكرة, амма бацӀцӀадаб, гӀицӀаб накира букӀунаро гъоб, накиратун махӀза букӀунаро гъоб. قريبة من المعرفة, магӀрифалде гӀагараб. Дагьаб макъамниги, имагьалла, баян нилъее жиндир бугеб. نحو شر أهر ذا ناب. Имагьалла, أهر буго гьасаввата, شر квешлъиялъ, квешаб жоялъ, имагьалла, ахӀдезабуна, хӀабдезабуна, имагьалла, гожиялъул бетӀергьан, мисалалъе, хӀуе. فإن شرا абулеб рагӀи буго نكرة قريبة من المعرفة. Щай? لأنه, гьеб букӀиналъе гӀоло, في معنى ما أهر ذا ناب إلا شر абураб. Гьанже ما شر أهر ذا ناب, гъоба гъол цо хӀасу адаб бутӀулеб буго. Именно гьеб квешаб жоялъ гьабуна, квешлъиялъ гьабуна абун. Ай, квешлъиялъ гурого, квешаб жоялъ гурого, лъикӀаб жоялъ гьоб ахӀдезабилищха? Гъоба тӀаде рукъ цӀунизе бугеб гье. Имагьла гъоб хӀабтизе кканани, гъоб тӀаде цо тушман, имагьал цо цӀогьор, цо жо буго, цо хӀинкъи буго. Гьебмахалалъ, гьебмахалалъ гьелъул магӀна кколеб буго, ما أهر ذا ناب إلا شر абун. فشر гьебмахалалъ кколеб буго بالحقيقة فاعل. والفاعل النكرة يقرب гӀагарлъулагьа من المعرفة بتقديم الفعل عليه. Гьелъул фигӀлу цебе рехсела. Гьединал цо таъвилал гьарулел вахъ. Гьебмахалалъ гьедин бугила гьелъул магӀрифлъиялде гӀагарлъи.